Yes, comrades. Good evening, everyone. No, ndati ningo yangu lapo. Comrades, Malawians, ndilibe chonena. Ngati amene mmatha kuthokoza, mwina mutiphunzitse kuti kodi munthu amathokoza bwanji. I'm very happy today. Nthawi yonseyi chiyambireni campaign ya SKC nkumwalira. Sitinabwerere mbuyo kukamba za ubwino wa good leadership for this country. Leloli, I'm so humbled and mwandipanga surprise. I didn't expect this. Comrades, Malawians, wherever you are, whoever planned about this thing, tathokoza kwambiri, munanditengera kumalo amati Linda, that is Felix Lendera place kumzuzu, malo achisangalalo, malo abwino kwambiri. Everyone was to be there. Ambiri, mufuna mkumane nani, koma ndachokago panova because it's too late. Ndinafika kumalo kumene chama past 3 masana. Until now, ndimene anthu ena mkundimbira mafoni, Comrade Wala, where are you? Where are you? Comrades, thank you very much. Zikomo kwambiri amala wanzanga kumene muli nonse, zikomo kwambiri. Ndithokoze kwambiri ayamata akuNkhatabe, ayamata akumzuzu, tanzanga onse aku Northern Region, ponditengera kumalo komene mona ngati kwa chilendo. But I was shocked and I'm surprised and I'm so happy at the same time because that place is for my friend Felix Lindera amene ali ku America. Sinimazali malo ajonde yake. And this guy has been a fan of SKC and is a fan and supporter of DK. Sinimaziwa nthawi yonse kuti Felix Lindera anasegula malo otera chakumzuzu. Comrades, ineyo ndilibe chokamba, ningothokoza anzanga nonse, my campaign team across the country for surprising me kuti bwana mukata kumzuzu tikakumane kulinda motel. I mean kulinda this good place ni Mzuzu. Tikambita ku Mzuzu Stadium. Ndasangalala komanso mwandisangalasa komanso ndilibe mawu. Ndinalibe kena kali konse in my pocket when I was coming from Mzimba. Koma mmene mwandisangalasira ndadya zinziri, ndamwa mwawo wodula, ndamwa drink iliyonse imene mafuna mwandipasa, ndasangala nayo. Nyama iliyonse imene mwandiochera ndadya. I'm so happy. Amalawi, in Libicho camp, I didn't expect this in my life. I'm so thankful. In the cinema, Mwakwambi, Komabe, I could not do otherwise. And to know DK Mumkondani. In the cinema, Ziwa with campaign younger, Joti and yes, my conda. I'm so happy. I'm speaking this from my restroom. Amalawi. Mulungu aliko odi ndipo mulungu aliko. Ziko lindito akabambe akhala pampando. Anthu ambiri nosenu zimene mukupangazo. I didn't know that my campaign was such a good thing that most of you loved it. Kwa mwanipanga surprise. And I thank you very much. Mwandigodeka kumalo omweneyo sinima yembe zali nikoza ugona. Kapunjunju ngati neyo muntu wamba. Chisiru cha muntu mena wa MCP ya mantu kwanira. Kwa mwandigodeka kumalo kuti panopa menda gona mrumu munu. Tulo tatu. Everything is just very good. Amalawi, sinima zote nosenu maona zimene maona ineyo. Kumalawi kunoko chimene chofunika ndisogolera basi. Kwa chakwera tinapunya. Kwa APM tinapunya. Kwa Joyce Banda tinapunya. Kwa Abakiri Muzi tinapunya. Kwa Kamuzubanda tinamchosapo pampando ndithu bwinobwino. Amakanga tana dictator. Koma panopa mene tikuvutika ndi democracy ukanga titonsefa mala tinabayalika. But this hospitality that I get, nthawi zambiri Mr. Holiday makandi banja langa kumapita kumuzi. Mwina ukakonza nyumba ya kumuzi, paja kumuzi kwa tinangosalako ndekha, tasalako awiri ndi ng'ono wanga amakhala ku Blantyre. Amayi anga ndi odwala ndi stroke, azilongo anga ali kumabanja. Tangosala awiri kubanja kwathu. Koma ndinalolera kuti
ndinalephera kukana kuti libwere ku mzuzu sindimaziwa zimene mwandikonzera koma simafuna ndikukhumudwitseni chifukwa dziko lathuli olo makolo anga amayi anga amene ali amoyo mpaka lero ndi stroke akukhala ndazibalaka ku Blantyre. Akazi anga anati ayi ndikupita ku mzuzu ndiyitananya anzanga amene timapanga kampeni imodzi ya DK koma ndaona ku mzuzu kunoko lero I'm so happy. Ndikutumiza message imene ndili wokondwa sindifuna nditumize message imene mawa kukondwa kwanga kutachepa. Amalawi, I didn't know that you people loved Doris Kabambe in this manner. Komanso Felix Landeire ku America kumene muli kumala mwatikonzera ku mzuzu kuno. Kuchita kuonekera the place is very beautiful, very accommodative. Anyamata kusangalala, akuluakulu tikusangalala. This is the life that we need as Malawians. Sama ukhala ukhumata toza kuma ukhala ukhumata kuma mavuto osatha. Chofunika mdziko la Malawi ni mtsogoleri wabwino wa economy. Osati ena awayayi. Chisazo chimene mwapereka Felix Landeire ku America kupaka kumanga malo kwathu kumpoto kuno ku mzuzu. Malo abwino kwa basi. Very simple structure. Koma it is attracting a lot of people across the country. Easter holiday kuno kumpoto yaenda bwino kwambiri because of munthu mmodzi amene ali ku America ukonda ku Malawi kutipangira malo abwino ngati kuno kumpoto. Thank you very much. Of course majournalist ambiri mafuna mundipange interview. Majournalist ambiri kumpoto lero mafuna ndipange interview. Nthawi ya majournalist ma radio stations ma TV based on the campaign ya Doris Kabambe. Nthawi zakwana majournalist ndizakufunani nthawi iliyonse kuyamba Monday after this holiday. Ndikamba ndi majournalist ndikuuzeni zomwe akabambe anyamula akazowa boma. So comrades, Malawians, thank you very much. Munachita organize a good party. Ndadya nyama, ndadya zinziri ngati kambuku mpaka kutopa, ndadya nkhuku mpaka kutopa, ndadya nthochi mpaka kukhuta. Mwandibukira malo odula kwambiri amene ndagona lero kuno ku mzuzu. Thank you comrades wherever you are. Tenti sinthu zikoli achakwera alephera kulamula ziko lathuli. Tinasankha munthu wosaziwa china chilichonse, no vision. Maboza khoka aliyense omunamiza kumango munamiza kumapereka mapassport kumakhuku kumapasa ma diplomatic passports. Komanso ndipempheso anzathu aku ministry a trade and industry avitumbiko mumba musamapupume popanga zinthu. Ubale wa Malawi ndi Tanzania ndi wakalekale kamuzwalo wa moyo ulo kamuzukulibe. Ifeyo tikavera radio cassette yabwino timagula Tanzania, makolo athu amagula Tanzania. Tikavina nyimbo yabwino ya rumba timaitenga ku Tanzania. Lero uli ana ang'ono iniwo achina vitumbiko mumba kumene muliko. Mundive. Don't spoil the relationship between Tanzania and Malawi. You are too young. You know nothing. Just concentrate how best you can campaign for Chakwera. Koma ubale wa Tanzania ni Malawi chonde msausokoneza anzathu andale. Nthawi iyi Malawi kuti tipulumuke tifuna Zimbabwe, tifuna Malawi, tifuna Mozambique, tifuna Tanzania. Kuti dziko lathu liyende bwino. Ndiye tisapupulume popanga maganizo ena imene mnapanga bani ya zokudya kuti zakudya za Tanzania salowe muno, zakudya za Zambia salowe Malawi muno. Tikuzipweteka Malawi. Ife panopa we landlocked country. Tinayo nyanja koma stima zathu, stima zochoka ku Indian Ocean sizimwebwera muleke Malawi kunyamula katundu. Chilichonse timadera maiko anzathu atizungulira. Chonde comrades Malawians, tisakutengede ndi ndale. Achakwera alephera komanso ife anthu amene tikusatira Chakwera amene musatira Chakwera musalephere, musakhale maganizo oyipa ngati Achakwera. Dziko lino ndi latonse. Opposition ruling party, we are Malawians. Thank you. Good evening.